Beta tidor lah, katong sampe di muka. Nah, katong Pak Zuma tu, dia pung karyawan, Pak Zuma lagi kaluar. Langsung beta SMS. Beta balong tidur, beta konter. Beta bilang, "Bos, tadi katong su di rumah, tapi bos ada kaluar." Orang antua cuma batu, kan. Tidur, tidur kalau lah kaluar. Iya, beta pulang, abis itu antua telpon, su di Amplas lai, baru antua telpon. Apa? Enak. Ini masih baru tuh, jadi masih. Oh, berarti yang ini kapa? Beta lia yang kamu kan waktu barmain di sini, kan barmain la WO gitu. Masa seng penakut? Nafsu, nafsu. Au, out ka seng? Out kapa? Oh, di itu. Di mana? Waiheru? Di Waiheru. Oh iya, ada itu tamang-tamang ada pi lai tadi. Itu habis itu, pas itu khumas. Masih sakit. Seng cuma minum apa ini? Itu yang ale bilang, itu sebelum bayar. Bali. Oh, bali, karena mangga. Mangga, apa tuh? Abis. Masuk. Masuk. Seng boleh. Antua lob itu sampe tiga kali. Oh. Rugi e. Keluar, keluar, keluar. Masih cukup kamera di sana jua bagus.